Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Subhanal abadil abad, subhanal wahidil ahad, subhanal fardis samad, subhana man rafa'as sama'a li ghairi amad, subhana man basatal arda ala ma'in fajamad, subhana man khalaqal khalqa wa ahsahum adada, subhana man qasamal arzaqa wa lam yunsa ahad, lam yattakhidh sahibatan wa la walad, subhanallazi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Puji dan syukur yang telah memberi kesempatan kepada kita untuk beribadah, untuk berzikir, untuk mancari kaji. Sabab mancari kaji ko awal daripado ibadah. Ibadah pun ndak sah kalau ndak ado kaji. Jadi, sabalum baribadah, yo dicari kaji dulu. Sabalum kito manyambah Allah Ta'ala, cari kaji, kenal wak jo Allah. Ndak tantu kama ka wak sambah. Sia nan disambah, kalau ndak kenal awak dahulu? Urang bajalan kalau ndak nyo pikia kama tujuan, tu lansuang jo inyo bajalan. Tu namonyo bajalan-jalan. Hasilnyo ndak ado. Jadi awak berilmu dahulu, mangaji awak dahulu, mangko hadokkan diri kapado Zat Allah nan punyo diri. Alhamdulillah, lah diagiah izin dek Allah Ta'ala kito mangaji. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, Nabi kito, ado mamintak balasan kapado kito apo yang baliau karajokan untuak kito. Diagiahnyo awak syafaat nanti di ari kiamat, tu ndak mambayia, perai. Hanyo samo tolong basahan bibia awak dengan mamparbanyak bersalawat. Kok dapek ka sumbayang tu sudah azan, salawat nan dibaco indak balagu doh. Salawat, bila ado ditentuan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Rabbana ajirna minan nar, ya Allah, ya Rabbana, adkhilna jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Itu nan dibaco diulang-ulang. Ndak balagu-lagu. Nah, jadi sudah azan, manunggu solat ka iqamah. Ah, itu basalawat. Ah, itu bunyi salawatnyo. Sudah sakali, duo kali, anu jo lai, tigo kali, anu jo, kama, lai amuah itu jo. Ah, jadi itu ibadah. Oh, awak lagu-lagu kasidah, iyo batua. Tapi ibadah alun terjamin. Kalau salawat ko lah dijamin dek Nabi, "Man shalla alayya salatan." Sia yang bersalawat ka dakek ambo sakali, 10 kali. "Wa hutta anhu asyara sayyi'at," dicampakkan doso 10. "Wa rufi'a lahu asyara darajat," diangkek darajat 10. Sakali lalu dibaco, 30 dapek dek awak. Ado jamin Nabi. Kalau banyanyi tu, dak ado hadis kan. Lah, iko mahibur diri, manyanyi jo kasidah jadi. Ah, tapi jan wakatu ka sumbayang tu. Anggap jo beko, lah bara lamo urang ka azan. Ah, cubolah. Ah, jadi banyak salawat ka Nabi. Kito basamo dihormati, kecek Nabi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapo yang kenal akan napasnyo, nafsahu, napasnyo, arti napasnyo ko dirinyo. Jadi nan diri awak ko napas awak. Faqad arafa rabbahu, mako sungguahnyo orang itu kenal akan Tuhan. Jadi, siapo kenal diri, nafsahu, nafas, kenal Tuhan. Jadi, pertanyaan awak kini, baa mangko sampai dek mangenal diri atau nafas awak, kenal awak dek Tuhan? Kenapa seperti itu? Karano nyato sifat Allah tu di diri. Ha, jadi tugas awak dahulu kini mangenal diri. Mangenal napas kateh ka bawah ko. Ko tugas awak dahulu. Jadi, kok lah dapek tugas itu, lah tahu awak dek diri awak, di sinan mangko tahu kito dek Tuhan. Baa mangko tahu dek Tuhan? Nyato sipaik Allah tu di diri tu. Jadi, sipaik 20, ado 20. Dibagi ampek. Tu diri Tuhan tu bana. Satu, wujud. Yang kaduo, sifat salabiah, limo. Salabiah tu artinyo tangga. Tangga makhluk mamakai sifat itu samato-mato Allah Ta'ala. Ado limo. Qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qaimun binafsi, wahdaniyah. Tu sifat salabiah. Qidam, dahulu, tiada permulaan. Dak ado manusia ko ni, dak ado mulo, yo. Mau tanggal lahia babuek mah. Mana ado mulo, yo. Baqa. Jadi Allah Ta'ala bananyo. Mukhalafatu lil hawadis, berbeda bagi baharu. Inyo maliek, dak babatur. Inyo dak bagadang pado tampek, berbeda. Qiyamu ta'ala binafsi, badiri dengan sendirinyo, indak ado bakandak ka tampek. Awak kok duduak, bakandak di tampek duduak. Kok tagak, bakandak ka tampek, kalau Nabi dak, kalau Allah dak. Wahdaniyah, esa. Esa ko apo? Lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Indak baranak, indak diparanak. Awak iyo laki-laki indak lo baranak lah, tapi diparanakan. Itu main duo awak, awak anaknyo. Ah, kalau iko indak baranak, indak diparanak. Ndak ado basarikat, ndak ado sikufu. Itu Allah bananyo tu nyo tu. Namonyo sifat salabiah. Lah anam. Nyo bara tadi? 20. Tujuah sifat ma'ani. Si tujuah ko lah nan nyato, hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Tujuah. Tu nan nyato di diri. Jadi, kalau nak tahu jo sipaik Allah itu, ketahui tampek nyatonyo. Tampek nyatonyo adolah di diri. Kalau lah tibo kito di diri, basuo jo sipaik Allah. Kalau lah basobok sipaik Allah, lah di sinan sakali zat Allah. Karano az-zatu wa sifatu wahid. Zat dan sifat adolah satu. Jadi, awak lah tafakkaru fi sifati wala tafakkaru fi zati. Tafakurlah kamu pado sifat Aku, kata Allah, janganlah kamu tafakur pado zat Aku. Nan dipikiakan sifat Allah, bukan zat Allah. Tapi, kok lah tibo kito jo sifat Allah, lah di situ sakali zat Allah. Karano itu badiri di ateh zat. Manih badiri di ateh gulo, padeh badiri di ateh lado, angek badiri di ateh api. Jadi, sari bisa. Baa ka mamisahan api jo angek? Baa ka mamisahan padeh jo lado? Baa lo ka mamisahan masin jo garam? Baa lo ka mamisahan manih jo gulo? Ah, itu. Nan tujuah lai banamo sifat maknawiyah. Ma maknawiyah, yaitunyo muridun, samiun, basirun, mutakallimun. Jadi, basir, sami' itu sifat maknawiyah. Maknawiyah tu nan maha. Kok iduik awak sia, iyo iduik awak. Iyo, tu sifat maknawiyah. Sia nan sabana iduik, Allah, tu maknawiyah. Jadi, kok iduik sabana iduik, maha maiduikan. Kok kuaso, maha kuaso. Kok bakandak, kok tahu, maha mangatahui. Kok mandanga, maha mandanga. Kok maliek, maha maliek. Kok bakato, maha, nan maha-maha tu, tu sipaik maknawi. Iko kadang-kadang didanga dek urang sabagian, basabuah jo sipaik makni jo sipaik maknawiyah. Ko titi awak, tu mangko sampai guru tarikat ko harus mursyid, harus tahu dengan ilmu qawaid atau nawa. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, sami', basir, kalam. Sami' itu sipaik maknawiyah. Basir sipaik maknawiyah. Kalau sami' basir tu, itu ndak hayat ilmu ka mano doh. Atau hayyun, alimun, qadirun, qadir, muridun, murid. Mako sami', basir, mutakallim. Itu maknawiyah. Kalau sipaik kalau ko panah ambo danga dalam kaji pulo, indak disabuik sia guru e dah. Nyato di diri awak sipaik nan tujuah. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, sami', basir, kalam. Baa mangko ka sami' baiak? Baa mangko ka basir? Tapi pangkanyo hayat tadi, ilmu tadi, kudrat tadi, iradat tadi, manga ka sami' lo? Sama' aja. Basar ka kalam. Jadi sabuah sama' jo sami' ndak samo doh. Kalau sama' mandanga, nyato sipaik sama' di diri awak, babakeh di talingo mandanga, tu lah sama'. Kalau nan ndak awak tu doh tu, ndak nyato dek awak. Basir maha maliek. Zat Allah tu bana, sifatnyo maha maliek. Iyo, iyo nan sabana maliek. Lah, jadi kalau awak manyabuik jadi sabuahan, hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama', basar, kalam. Sami' jo basir ma lawan e? Hayyun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, matian ujuang e, sami'un matian pun e. Ado ndak? Sami', basirun matian pun e. Basir. Tu maknawiyah, bukan sifat ma'ani. Jadi dalam ilmu qawaid, nahu dan saraf. Iyo. Dek kito ko mamakai masdarnya. Bukan isim fa'il. Kalau isim fa'il tu, inyo nan sabana. Kok iduik sabana iduik. Kalau ilmu sabana mangatahui, kok kuaso sabana bakuaso, kok bakandak sabana bakandak, kok mandanga sabana mandanga, kok maliek sabana maliek. Allah Ta'ala. Kalau awak ko bekas. Nah, bekas sipaik Allah tu tajadi di diri babake di tubuah nan kasa. Iduik lampu di siko, abake cahayo di sakaliliang. Abake tu lah awaknyo. Cubo bayangkan. Ado lampu siko. Ado lampu. Tarang ni ado nampak. Jadi tarang ko bakeh apo? Bakeh lampu, tapi ado lampu siko. Jadi lai mana? Lai bakeh mana apo? Nyato lampu ko tu, ah. Lampu, ah. Tu nan lampu. Caliak, caliak. Indak nampak lampu? Indak nampak lampu? Indak nampak tarang? Nyato tarang lampu di siko, apo bakeh tarang yang tarang? Nan bakeh tu lah karajo. Nan karajo ko kalau dalam ilmu nahwu saraf itu masdar. Bakeh karajo tu masdar. Alah, nah, jadi dek awak dipisahan sifat ma'ani jo ma'nawiyah. Nan nyato di diri awak ko apo? Sifat ma'ani, hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Nyato di diri, babakeh di tubuah nan kasa. Kalau diri lah pulang kapado Allah, lah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lai mandanga jo talingo lai? Apo mandanga? Apo nan balaian? Sudah we, mota jo kawan, eh. Tadanga dek Buya batanyo, alah suah jo lai. Apo nan balaian? Lah jaleh awak mati tu mandanga lo talingo. La innalillahi wa inna ilaihi raji'un, diri ko tadi, ya. Tibo di talingo, lai mandanga jo lai. Tibo di mato, lai maliek jo lai. Tibo di lidah, lai bisa bakato lai. Mukasuik e, puduo lampu ko, lai tarang juo lai. Baru ko ndak tarang, karano lampu puduo. Lah pulang diri ko kapado Allah, lah innalillah awak, ado nan batalingo, lai mandanga, ado nan bamato, lai maliek, ado nan mati. Tu mako kalam sakaliliang. Iyo. Ndak picayo kalam. Mati lah buah. Ha, sadi cubo. Kalau ndak mancubo kalam, mako cubo mati lah. Lah, kok diiduik lampu? Tarang. Jadi, baa mangko ndak mandanga talingo lai, baa mangko ndak maliek mato, baa mangko indak bakato lidah, baa mangko ndak bapangana hati, baa kalau ndak iduik diri, karano lah kumbali kapado Allah. Jadi, bakehnyo tadi lah kumbali kapado nan punyo mambuek bakeh. Lah pulo datang dari Allah, lah kumbali kapado Allah. Jadi, baa tubuah nan kasa? Dari tanah dipulang baliak kapado tanah. Rancak awak rancak jo lah, kalau lah mati dikubua jo dek urang. Onda dosa dikubua awak caliak-caliak ja. Karano nyo rancak, rancak itu sabanta nyo. Kok sampai alah 15 ari, 20 ari, tujuah bukik sampai kalau kini bangkai. Ya, barana ka rancak urang bangkai. Baa mangko iduik awak kulik ko ndak ado abih-abih. Baa mangko mati wak iko jo kulik ancua, karano samaso wak iduik ado tajali sipaik lah banamo hakim. Arti hakim kokoh, tu mangko ndak ado tangga-tangga. Ambo kulik ambo sajak lahia, ndak ado tuka-tuka. Hanyo beda wakatu lahia, ndak sagadang iko nan dulu doh. Walau kadang-kadang kini ko jo takah ko tu, kokoh. Jadi, kalau lah maningga, iko barengkek. Abih kokoh ko, tingga dagiang je lah. Kalau dagiang je tingga, lamo jo lambek busuak. Ah, tu mangko urang panyakik gulo sagalo macam, ambo ajan amalannyo baco, "Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim. Ya Hakim, Ya Hakim." Panggia sipaik Allah tu supayo diisi tu. Urang asam urat atau rematik nan kanai urek jo tulang. Apo isi urek? Kariun. Iyo tak? Apo isi tulang? Muyun. Imbau kaduo itu tu ubek rematik jo ubek asam urat. Ya Qawiyu Ya Muhyiyu, Ya Qawiyu Ya Muhyi, Ya Qawiyu Ya Muhyi, Ya Qawiyu Ya Muhyi. Tolong dijagoan sipaik Allah banamo Qawiyun, jagoan sipaik Allah banamo Muhyun. Supayo diisi urek jo tulang tu. Kalau lah tajali sipaik Allah tu, mangalah banamo asam urat. Ambo panah lo sakali sakik tangan bawah. Iyo bana sakik, indak bololo. Sainggo ndak bisa tibo takah ko batahan. Kecek urang asam urat. Awak ndak panah asam urat. Nah, doro baiyo-iyo jo kecek urang tu makan iko makan, minum iko minum. Kini-kini ngilu-ngilu. Tapi ambo ndak ado, Ya Qawiyu, Ya Muhyiyu, bauwek di situ, Ya Qawiyu, di bataraso, Ya Qawiyu, Muhyiyu, Ya Muhyiyu. Bajagoan sipaik Allah nan nyato nan baisi. Oh, pembuluh darah ndak lancar doh. Aco tasumbek, tinggi darah. Ya Azim, Ya Azim, Ya Azim, Ya Azim. Sadang mambaco Ya Azim, jadi kana siko, dulu namo Azim siko. Jadi nyo lah dikana, nah iko Azim e gorogo. Ko kebetulan nyo mamakai-makai namo juo ko. Ndak Azim ciek je dah, Allah dikana. Ya Azim, Ya Azim, Ya Azim, Ya Azim. Jadi guno e, sipaik Allah nan nyato di tubuah nan kasa tu, itu tu ubek awak. Darah Azim. Iyo tak? Urek Qawiyun. Tulang Muhyun. Kalau dagiang nan kulik, Hakim. Jadi, barana karancak urang, kalau Hakim Allah lah pulang kapado Allah, nan dagiang tu ancua. Urek baserak-serak, tulang ndak ado gunonyo lai. Ndak picayo, dima mati bisuak jan dikubua-kubuan, padiah ajo di ateh umah. Kalau indak, bako basuo nan kecek ambo ko, pulang ka baliak. Kehebatan nikmat Allah yang tak terhingga, pernah ndak awak tahu, dima jalan nan ditampuah dek ulek ko mangko tibo sinan? Dari dima weh? Ko ado nampak dek awak bangkai baulek banyak, nampak dek awak ulek ko lalu weh. Kalau ndak nampak lalu weh, dari dima weh? Dari dima dasar e mangko ulek lah banyak jadi bangkai tu? Weh, tubuah nan kasa tu ulek tu. Ndak batubuah nan aluih tu lah tu. Kalau ndak picayo, caliak nampak mangarainya, weh. Tapi pertanyaan awak, dari dima ulek ko tibo, eh, dima jalan nan ditampuah, eh? Lah duduak awak ndak nampak, weh, bajalan sasamo urang. Lah tibo jo di sinan. Tu kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau bapikia kito alam luar untuk mandakekan paham kito kapado Allah. Mandakekan paham. Contoh, tando dunia ko sangenek, lai panah awak gata-gata. Kok digawik gata-gata ko sanang apo indak? Digawik jo taruih, ado basuo lai. Padiah, ma nan lamo padiah ko daripado gata-gata? Ma nan lamo? Lamo padiah nan gata-gata nan sangenek tu lah dunia. Tu lah sanduai dunia. Lah sanang nan kecewa gata-gata ko digaguik ka dio. Saari nan kapa di lauik, digaguik juo. Lah sanang nan kecewa nan gata ko digaguik, lah ujuang gaguik beko ado tingga. Padiah. Mano lamo padiah ko dipado sanang tadi? Ah, itulah banamo dunia nyo, nan tagata nan sabanta ko. Lah abih sanang ko tadi, a nan tumbuah. Lah latiah mancari ubek, ubek padiah ko. Dilakean sarawa salah, dilakean baju salah, indak dilakean awak ndak babaju, nan biaso jalan luruih kini ha. Bago, putiah padiah. Ha, cubo padiah. Kalau jolong digaguik tagata, ndak tamu sanang doh. Pokok ubek tagata ko, gaguik badanyo nyo, ndak ado nan lain lai. Iyo tak? Kiro sangenek nyo awak maraso sanang baru tagata gaguik, a nan timbul lai. Wah, iyo. Jadi kesimpulan ba, dunia ko sangenek. Sangenek. Jadi, pangka kaji, sia nan mangana diri, mangana Tuhan. Kalau lah kenal kito jo Tuhan, mako awak sumbayang. Tembak ba-alamaik, pandang batujuan. Kok bajalan lai tibo awak di bateh, kok balahia lai tibo awak di pulau. Lai jaleh urang nan ka dituju di awak, karano awak laki. Juo awak mangenal Allah, Syekh Zinun Al-Misri pernah ditanya, "Ya Zinun, bima arafta Rabbak?" Wahai Zinun, dengan apo engkau mangenal Tuhan engkau? Dijawab dek Zinun Al-Misri, "Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi." Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhan. Jadi, awak manyambah Allah jo Allah. Mangana Allah jo Allah. Carilah aku, mencari aku, dengan aku, aku menyembah aku. Ma nan aku manyambah sifat Allah nan nyato di diri Allah. Ma nan aku nan disambah zat Allah nan laisa kamitslihi syai'un wa sami'ul hakikai tabuah. Aku nan disambah ma'rifat taruih. Jadi, kalau lah tambuah hakikat, taruih ma'rifat. Kok taruih ma'rifat, tambuah hakikat. Jadi, urang kalau ndak batasawuf, itu buyah iduik e. Apolagi dunia takah kini ko. Lah macam-macam bunyi di sana. Begini begana. Tapi kalau awak lai mangaji tarikat, batasawuf, awak damai je. Banyak urang mangaji, cak nanya, banyak lo kawan awak bisuak di sarugo. Ondak amuah urang mangaji, iyo cak lo. Kiro lah pandai awak ndak taimbau lah. Yo sarugo lai. Cak nyo saduonyo. Oh, kacau balau kini dunia. Rancak. Tando jadi jo dunia kiamaik. Kalau ndak, bino lo kito tarimo hasil karajo kito kini. Kalau ndak amuah dunia kiamaik, kiamaik. Tantu kan alah masuak dalam kubua, latiah dalam kubua salamo-lamo e. Cak. Oh, banyak patuah eloknyo dunia, ancak, supayo batanang-tanang. Awak nanti dunia ko baibadah dulu. Jadi, kalau jo tarikat ambiak e, baa pun bantuak dunia ko ancak je. Awak ndak ado maupek Tuhan doh. Awak lah bajanji jo Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Radiyatan mardiyah, rida lagi diridai. Awak ancak jo awak mancaliak dunia. Samo takah di pesantren ko. Urang kalua buya ancak. Baa mangko ancak, tibo murik bisuak lai itu lo ganti e. Jadi, Buya ndak payah lah mambuek mambangun ko latiah-latiah lai. Oh, siko jo mangaji jo Buya, ancak. Mudah-mudahan Buya doaan manjadi ulama. Ulama tu lah nan ka pawaris Nabi. Nah, ulama laki-laki namonyo padusi, namonyo ustazah atau muallimah. Lah dibuek dek Allah awak manjadi pawaris Nabi, kana lo kalua awak daripado waris tu. Lah, urang nan Nabi ko nan dakek ka sia? Jo pewarisnyo, kan iyo ndak? Kalau maningga kito, sia ganti awak, waris? Kalau waris Nabi sia? Ulama. Kini alah dibuek dek Allah awak ka manjadi pawaris Nabi. Kironyo pai jo awak kama-kama. Lapeh awak daripado pawaris Nabi, barati awak ndak ingin doh dakek jo Nabi. Jadi urang nan kalua dari sudah mangaji, ingin mancaliak dunia, inyo ndak sanang manjadi waris Nabi tu lah. Ingin jauah dari Nabi. Barati pindah dari sarugo ka narako. Pindah dari pansua saparimbet ka dakek lantai. Caliaklah. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama pewaris Nabi. Ndak ado pejabat pewaris Nabi doh. Kan iyo ndak? Nan pewaris Nabi sia? Ulama. Barati Nabi tu ka ulama dakek. Karano inyo yakinkan ulama ko waris e. Jadi awak di pondok ko insya Allah manjadi ulama. Parampuan ustazah ulama waris Nabi. Kini ndak sanang e manjadi waris Nabi tu lah. Baa mangko ndak sanang, tingga e pondok. Pai nyo kalua, barati ingin lapeh manjadi pawaris Nabi. Minta izin ka Buya. Awak kalua, Buya masuak MAN. Pailah. Tamanunggu jo manunggu. Ado kisah, lah sudah. Minta izin ciek, awak pai, Buya. Pailah. Kini bisuak. Walau ni Buya ujian, Buya. Nah, luar biasa. Baa mangko ndak baa? Awak diri awak batasawuf. Awak diri diisi dengan Allah. Jadi, apo pun nan tu, wa bil qadri wa sadihi. Jadi, awak nan rukun iman ko kadar baik dan kadar indak paralu awak bariman jo kadar baik je lah. Inyo bariman ko ado kadar baik dan kadar buruk. Kadar baik, rami pesantren ko di santri, bariman awak. Kadar buruk, pai santri, bariman juo awak. Jadi, di ambo rancak sado aja nyo. Saparo pai, Buya. Iyolah. Datang lo saparo, inyo jo baganti-gantian. Wawan siko jo mangaji jo Buya, yo takah tu andaknyo. Mancari karamah. Karano baa? Karamah tidak akan dapat kalau tanpa istiqomah. Istiqomah kalau selalu, insya Allah akan mendapatkan karamah. Itu. Sainggo di tasawuf tadi, Pak. Nan kecek, Yahya bin Ma'az Al-Makhzumi. Al-Razi. Ar-Razi. Keceknyo. Al-lailu tawilun. Wala taksurhu bimanamika. Wan naharu madhi'un. Fala takdurhu bi athamika. Kecek. Malam ini adalah tidurmu. Siang itu adalah cahaya. Jangan kamu kotori dengan dosa. Malam ko panjang, ijan dipapendek malam ko jo lalok. Lalok jo karajonyo, ukuran lamo malam manjadi pendek, samenek. Lah siang jo batua sabanta aja, malam lah jadi panjang. Mukasuik baa, lalok jo pangadaan. Siang itu bersih, bercahaya, jangan kamu kotori dengan dosamu. Siang ari mangaji awak, ijan babuek doso ka bagikan. Mangaji awak. Ah, itu. Jadi, dek awak nan basamo, iko kalau kito ambiak dengan ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo, jadi apo nan tarjadi, radiyatan mardiyah. Allah reda dan awak pun diredai. Apo yang diredai Allah. Iko nan dicari dek awak. Alhamdulillah, dengan izin Allah, kito lah banyak. Kalau banyak awak. Dulu kalau malam nan takah iko, ko ambo sorang jo sikonyo. Iyo, mulai-mulai ko dibuek. Lampu alun masuak. Rimbo muko balakang. Surau alun ado acor. Tunggak jo tagaknyo. Tibo jam 10 malam. Ndak ado kawan ko. Paliang-paliang hantunyo caliak-caliak jo bapakai. Banyak hantu siko. Ambo pernah tibo jam 1.30 malam pulang caramah kamari. Basobok di ambo hantu sinan. Weh, sadang tagak, itam. Mau matian oto moto weh. Manga ko jam. Ndak tahu weh baso muronyo anok je. Ah, dapek lo dah hantu nan sombong eh. Ndak amuah manjawab kecek. Ah, di sinan dibuek paretongan. Ko iyo di sinan tu, baa di siko. Siko rancana ambo untuak mangaji. Jadi diubah ko tampek mangaji. Mangaji, siko lah awak. Ko indak ka mangaji doh, pailah dari siko. Daripado tabaka tubuah ambo dek urang mangaji. Lah jalan dah. Kaliliang ni tampek tu akengkin jalan dah. Itu pondok ciek bau sinan. Lah tibo di sinan, tibo lah siko-siko lah iyo. Weh lah mogok-mogok lah, baturuik lah. Hebat perjuangan awak ko ibu bapak di siko. Bukan mambaliak telapak tangan. Baurusan jo hantu dulu siko. Ndak juo banyak baurusan jo hantu. Kalau ndak picayo awak ko, tu sasiduik ko abah tukang. Masuak dakek apo ko, ado di situ tu pondok gudang. Itulak dek kapalo dari kotak, api tatongok dalam gudang. Tulak nyo, magrib. Lampu masuak. Kua mambuek kaligrafi, Pak. Sainggo siang dak talok tuangku tukang buek eh. Tuangku, Tuangku Jabari. Ah, kecek ko awak bakarajo, ngku cek ko. Ngku siko lo lah ni. Ba tu, samo dareh jo musik awak lo musik eh, cek. Ba samo dareh eh, kiro eh, sadang we eh manulih ko ditutuih eh, main kudo kipang di dalam tu. Diujah eh, sadolah di dalam tu. Tang, tung, tang, tung, tang. Dek Tuangku Jabari ko capek. Adi duit ni lah, apo eh? Oh, apo eh, apo eh? Dibuek dek budak di parak es. Tambah dareh lagu di spek di apo tu, didareh di toko eh. Kasudah tu diambiak juo barang, pulang dareh. Pulang. Ah, sudah pulang. Tu bisuak. Nah, pai ko sore. Nah, bapak. Telepon. Ndak kajo ko. Wah, buah kajo tapi dunia. Wah, tanyo, baa ko takatun? Samo dareh bunyi ape wak bunyi. Ape awak babunyi dareh, tambah dipadareh, tambah diguguah lo dareh, dia lah kamar wak. Padahal awak lalu rencana siko wak. Ah, sinalah. Alah, lamo tu, weh, weh. Apo tu, mati mater mo kami malam tu. Basalam tu sajo, Nek. Pi basalam, ndak sampai baseto lah. Wak namuah lah. Sabab jingkonyo baruto. Wak ado baruto, nyo bukan. Malam lai lah. Iyo. Jadi, kuat bana lah tingga siko, iko ulama, banyak ko. Nan malin-malin, iko. Ko nampak ke senenek aku nan malin. Jadi masalah. Nyo ndak mangaji tarikai lo. Nyo satu lo biai. Ndak biai lo. Awak kalau mano tu ai. Jadi, Ah, itu siko ko. Alah paian tu, ha, bali lo punyo karajo lai. Pulang ko jam 3:30, maului basobok di sinan lah tantang rumah. Anu barumah dulu tu lai ko tampek ko indo urang. Mamain-main babi ko sinan. Walah tano tu di siko. Moto ingin. Bagi ko karakek babi ko. Lah sakali ko, cako. Lah sakali tu tibo inyo. Ndak tibo-tibo inyo. Babi diajak. Alun pakai satria, walai babi baru. Sakali ditagahannyo, ah, langsuang tatagah. Nah, jadi, ah, itu. Jadi, awak ko jan kurang daripado babi kan, tu kan. Jadi, asal silah rami. Ah, rami awak. Dan alhamdulillah, ibu bapak, sampai hari kini, santri nan mandaftar batubi-tubi jo kamari baru sampai hari tadi. Ado jo baru. Ado kecek urang mah, baru yo ditutuik, bukak je lah dulu tu. Ko disariang, dicaliak bantuak e. Sudah dicaliak, ma nan mungkin ditengok. Kalau indak, baa dek urang tuo e. Bukan dulu urang tuo pun dak ditimo doh, Pak. Lai amuah di teras surau ge anak awak buya jadi, tu ditarimo tu. Sabolah baretong mah di teras surau ge di. Tapi alhamdulillah, nan untuak santri itulah basiangan. Babueknyo karamik rancak-rancak di lantai duo tu. Itu mudah-mudahan di ateh tu, lantai tigo. Ko sabanta lai lah bisa lo lah diomongin, bakal